Loron 31 fulan Janeiru kada tinan sai nu'udar loron importante ida ba iha selebrasaun São João Bosco, tuir fiar sarani katólika nian iha mundu, inklui Timor-Leste. Tanba maioria fiar katólika, liuliu família boot Salesianu Dom Bosco iha Timor-Leste, sempre selebra, hodi fó onra no glória, nune'e iha sábadu fim de semana ne'e, família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, estudante sira hahú husi ensinu báziku to'o ensinu superiór, selebra ho misa asaun de grasa no agradesimentu, hodi festeja São João Bosco nia loron, sai mós nu'udar padroeiru ba iha Fundasaun Cristal. I karakterístika seluk ba esperansa ne'ebé iha Dom Bosco ninia moris, nia sempre fó énfaze ema ser bondozu. Sai ema ne'ebé laran-luak. Ema ne'ebé hatene fó. Ema ne'ebé hatene fahe. Ema ne'ebé hatene partilla buat ne'ebé nia iha ba ema seluk. Karakterístika seluk esperansa ne'ebé Dom Bosco sempre ko'alia, aman preventiva. Sistema preventivu. Ida-ne'e liga ba edukasaun. Dom Bosco nia hakarak ne'e atu joven sira sai ema ne'ebé edukadu. Ema ne'ebé edukadu katak ema ne'ebé serve atu serbi ba kreda no serbi ba nasaun. Liafuan ka fraze famoza ne'ebé ita dekór mak sai sidadaun ne'ebé onestu no sarani ne'ebé di'ak. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves hatete, Cristal pertense ba família boot Salesianu Dom Bosco, no Dom Bosco sai nu'udar padroeiru dezde Fundasaun Cristal eziste, kuaze tinan 41 ona iha Timor-Leste. Cristal ne'e harii la'ós dehan leigus, ami hanesan leigus jerál, maibé leigus antigus alunus, ne'ebé iha tempu susar, ne'e? Agora, ohin misa ne'e ita halo 41 anos, Dom Bosco hanesan padroeiru. Mais que juñu mak ami loke, juñu halo 41, maibé ba Dom Bosco nia festa, ne'e, ohin halo 41 anos, Cristal mós harii iha Timor 41 anos. Ne'ebé ami haksolok, ne'e, ne'ebé ba reitór, ba dirijente hotu ne'e, ita tenke halo avaliasaun para oinsá ba futuru ne'e tuir duni karizma Dom Bosco. Ita iha Instituisaun Edukativa Cristal, Dom Bosco nu'udar padroeiru, ita-nia instituisaun ida-ne'e, ami-nia atividade hotu-hotu la'o ho susesu tebes, maske horisehik ami rua Mister Rafael, nu'udar prezidente komisaun, prezidente, mak organizadora ba tinan ne'e, ami rua la bá, maibé sira seluk ne'ebé hala'o atividade iha festa iha fatin maka ami hotu-hotu partisipa liuhusi plataforma Zoom no atividade husi plataforma sira seluk ne'ebé ami akompaña ho susesu di'ak tebes. Iha ne'e família be, Arautos Evanjellu ne'ebé kal-kalan sempre halo peregrinasaun ba fatin-fatin sira-ne'e. Hanoin buat hotu-hotu ne'e ita la'o ho susesu tanba grasa, grasa husi ita-nia mahi sira. I ikus liu, hakarak hato'o parabéns ba ita hotu. Viva Dom Bosco, no viva ba ita hotu ba ohin loron ne'e. Obrigadu. Hafoin remata misa agradesimentu, estrutura Fundasaun Cristal akompaña Amu Kapelaun Padre Manuel Pinto fó bensaun ba Gruta Nossa Senhora Imaculada Coração de Maria, iha arredores ensinu báziku primeiru no segundu siklu Cristal Sentral Balide, Dili.